Inā te inati o ngā kaupapa hei āta kōrero mā māua ko te tangata e mahuta ake nei i te pae o Te Ūpoko o Te Ika, arā mā māua ko Parekura Horomia, māngai take Māori o Reipa, tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Pēhea ō whakaaro ki te hīkoi inanahi e hoa, he tangi i te ngaronga o te takutai moana, he tangi rānei i te ngaronga o te Rōpū Torangapū Māori hei reo mō tātou i te Whare Pāremata? Oh, e kite atu te mokemoke i roto i a rātou e tangi mō te takutai mōna, e moe atu tātou tērā i reira i roto i a rātou. Engari mō te tino wero ki te rōpū Māori, he wero atu rātou ki a rātou mō tō rātou mahi. Mm. He pai ake, he kino ake rānei tēnei pire i te ture i whakatūria ai e koutou i te tau 2004? Ōrite te pure ki a tātou, nā te mate hoki kei te iti te haere wētahi o ngā take e pā ana ki te ture, pērā i a te mahi tipuna, te mana o te Kōti Māori e tangohia atu ngā āhua pērā tonu, engari ā te wā e kite atu tātou he hua pē e kore e hua. Parekura, he nui ngā take e pā ana ki te ao Māori i tēnei wā nei. Ki a koe, ko te pire takutai moana tēnei pire nei, he pire tino nui tēnei ki te iwi Māori, he nui ake rānei ētahi atu kaupapa e pā ana ki te iwi Māori i tēnei wā? Ahakoa nō te nui hoki o te pire nei, i reira kē ngā take e pā ana ki te tauma, te haere taumaha mō tātou ngāi Māori, pērā i a te nui o te utu mō te kai, te penihīni, te nui o te rawe kore, i reira kē ngā take e pā ana ki te pirangi o ngā whānau, te nui o ngā whānau Māori, e Scotty. Nā, e aha ana a Reipa hei whakatairanga ake i ōna tāngata Māori ka pakanga mō ngā tūru Māori a te kōwhiringa pōti? Kei te kaha a Reipa ki te whakatairanga ake i a koutou? Ā, kei te kaha rewa. I konei kē ngā kanohi Māori e mohi atu te āhua o te tau pōti me ngā hau, ngā kanohi hau a koni ka tae atu i roto tō tātou waka, i reira kē rātou kei te tautokotia tō tātou rōpū mai te motu a ngā kanohi Māori. Whakapono ana koe ka riro i a koutou ngā tūru Māori katoa? Kei te whawhai tonu atu tātou mō tērā e Scotty. Te tahua pūtea parekura, te tahua pūtea a te kāwanatanga e haere ake nei. He aha ngā kaupapa ki tāu titiro ka tapahia, ngā pūtea rānei ka poroa kia ora ai a Ōtautahi? Oh, tērā nō te tino take i roto i a koe e Scotty, e mōhio atu tātou i mua rā te haruru o te whenua i Ōtautahi, E kite atu tātou te nui o te utu mō te kai, te penihīni, te nui o te rawe kore, i reira kē tērā pani, pani, te āhua panipani. Nā te mate hoki he aha ai e tae atu te Kāwana i te tapohia ngā take Māori pērā i a Te Whānau Ora, Te Rito me te mahi a whānau, Working for Families, he aha ai e tae atu i reira e mahi tapohia tuatahi? Tino pōhēhē. Nō reira, ka whawhai koutou o Reipa kia mau tonu ai i aua kaupapa Māori rā ā rātou pūtea? Ka tautokotia atu tātou te mahi i Ōtautahi. Engari e whawhai tonu atu tātou i te rangi nei, i te wiki nei, mō tērā pāpōuri. E kite atu tātou te taumaha e tae atu ki te nui o ngā whānau Māori e Scotty, kāre e tika tērā. Me pēhea rā Parekura, he mihi nui tēnei nā mātou ki a koe, mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Kia ora Scotty.